Hi family members khan, apni khan sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 54 te welcome kuri ase. Aji laga update hoile as per 26th of May, 10:37 past PM 2020 hisab te apni khan ke janai dibo. To shuru na kura age te moi apni khan ke koi di ase, family members khan, etu laga video to apni khan ke late punjibo. Kotha kotha apni khan ke 27 May morning pale aibo. Etu karne apni khan confuse na khabi, morning uthi kena sai lubi, aro etu tu hoile according to 26th of May laga report ase kola tu, etu bi first te apni khan ke clarify kuri di ase. To aji laga important headlines apni khan ke moi janai di ase. First te, unfortunately, aro Chennai te pra return kura manu ekta positive test hoise. Etu sob milai kena charta active cases Nagaland te thaki ase. Matlab etu laga bemar pra charjun manu ke lagi na ase etia Nagaland te. Etu laga report tu hoile etu moikhan laga Health Minister S Pangnyu Phom pra tai la Twitter te likhi na koi hisab te apni khan ke moi janai di ase. Aro second point te ase, etu Reliance Jio Mart koina etia India te khuli ase. Etu tu hoile groceries khan ki ki saman bika laga Flipkart, Amazon nishina ase. Aro economist khan pra predict kuri ase ki etu tu hoile Flipkart, Amazon ke bi compete kuribo India te, etu koa laga koi ase. Kile mane Mukesh Ambani logote poisa bishi ase, moikhan sob jane ase. Hoile bi moikhan tate lena dena eku nai. Hoile bi moi apni khan ke khali kobole thakia tu hoile, eneka etu sob etia takhan app launch hua nai, web launch hoise officially. Hoile bi app launch hua nai. To app launch hua pichete sob India te takhan di kena ahibo. Etu karne moi apni khan ke kobole thakia tu, moikhan Naga manu khan bi bishi jobless thakibo. Etu karne sorom na kuribi, choto kam ase, dangor kam ase, nabhabibi. Apni khan etu opportunities khan tu notun notun ki adam te grab kuribole apni khan koshish kuribi koa tu apni khan ke janai ase. Moi job kineka pabo, kineka business start hobo, ki ase, etu sob laga guidelines dibole karne ekta channel jaldi hi khuli na apni khan logote share kuribo. Hoile bi apni khan ke moi opinion lobo, kineka khulibo, ki na kuribo. Hoile bi moi etia apni khan etia karne hints di ase. Apni khan kunba manu takhan tu job pabole chances ase, ena janai khan ke tu koi na rakhibi ki job paise koile, opportunity paise koile, moi ke bi kobi de, moi bi ki kam hoile bi kuribo de, eneka koi na rakhise koile, manu khan pra bi job pa time apni bi suggest kuribo pare. Etu karne apni ena active thakibo, ghor te chop chop na bibo de koa la tu, etu bi apni khan ke moi request kurina janai di ase. Aro moikhan la family members kunba pra etu North East laga alag separately janibo mon jai koina moi logote koi, etu karne moi koi di ase. North East laga koi di ase, total cases kiman register hoise, ki ase, moi nakobo. Exactly etia kiman bemar lagi na ase, etu hisab te serial pra koi di ase. Assam te highest thaki ase, 460 active cases etu laga bemar pra Assam te etia lagi na ase. Manipur te 35 manu lagi na ase etia at present aji laga report hisab te. Tripura te 29 thaki ase. Poila bishi thakise hoile bi bishi recover hoi jaise. Nagaland te charta thaki ase, unfortunately. Sikkim te ekta ase, Arunachal Pradesh te ekta ase, Mizoram te ekta thakise hoile bi recover hoi jaise. Aji laga report hisab te tu Mizoram te ekta bi nai. Hoile bi kali porson tu ki hobo etu laga hisab te moi apni ke report kuribo. Hoile bi aji laga update hisab te North East te etu ase koa la tu apni ke janai di ase. To aji laga update shuru kura ase world laga te para. World te aji tak etu laga bemar aina total cases registered hua tu 56,23,242 ase. Aro aji tak etu laga bemar para dunia te manu moria tu 3,48,743 ase. Aro etu laga bemar lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na aha khan dunia te 23,93,539 ase. Active cases, active cases matlab etu laga bemar para dunia te kiman jun ke lagi na ase. Etu ase 28,80,960. Aro mild condition, etu bemar lagise hoile bi bishi serious nai, recovery kuribole chances thake khan tu 28,27,829 ase. Aro etu laga bemar lagi na bishi serious critical condition te thake, recovery kuribole chances kamti hua khan tu 53,131 ase. Ketia moikhan percentage wise sabo, 100% te bemar lagise hoile bi recovery kuribole chances hua khan tu 98% ase, aro recovery kuribole chances nathake, muribole bachibole najane khan tu 2% ase. Yate moi apni khan ke ekta kobole mon ja tu, dunia te bi cases tu increase hoi ase, bishi bishi hoi jai ase, hoile recovery rate tu bhal ase. Etu karne moikhan bi bishi bhoi kuribole, panic kuribole nahoi na, moikhan extra cautious thakibole, extra moikhan hushar kuribole, nijor hygiene rakhibole, nijor immune system strong rakhibole, nijor faith Isor ke rakhibole, etu hi moikhan bishi consider di na, etu bemar laga bhabi kena moikhan dimag ulta nakuribole, apni khan ke etu bi moi janai di ase. Aro close cases, close cases matlab etu laga bemar lagi kena bhal hoi kena aha, bhal hoi ja, aro dunia te manu moria sob milai na ase 27,42,282. Etu majot te para etu bemar lagi na bhal hoise aro bhal hoi na aha khan tu 23,93,539 ase. Aro aji tak etu laga bemar para dunia te manu moria tu 3,48,743 ase. Ketia moikhan percentage wise sabo, 100% te etu bemar lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na aha khan tu 87% ase. Aro dunia te etu laga bemar para manu moria tu 13% ase. Etia India la te ase, India te aji tak etu la bemar aina total cases registered hua tu 1,45,380 ase, aro ek din te 6535 registered hua la dikhibo parise. Aro active cases, etia India te etu laga bemar laina thake khan tu 80,722 ase, aro 3619 ek din te notun cases ola la dikhibo parise. 60,491 recovered hoise, etu la bemar lagina bhal hoise aro bhal hoina ahi ase. Moi apni khan ke everyday koa ase, hoile bi moi aji bi koa ase. India sob alag country compare kura time te India laga recovery rate tu hoile bishi bhal ase kola tu etu bi aro apni khan ke remind kurina janai di ase. Aro 2770 ek din te recovered hua la tu dikhibo parise. 4167 aji tak etu la bemar para India te manu morise, aro 146 ek din te mora la tu dikhibo parise. Etia moi India te state aro territory wise puri kena moi apni khan ke janai di ase. Hoile bi etu shuru na kura age te moi apni khan ke koa ase, kunba notun manu khan karne confuse hoile na kobo. First te kuntu moi total cases bishi koa ase, etu tu hoile aji tak etu la state te iman cases registered hoise de koa la ase. Active cases kuntu koa ase, etu hi etia etu bemar para lagina ase. Recovered matlab etu bemar lagina bhal hoi jaise aro bhal hoina ahi ase. Aro death manu moria laga. To moi sequence wise para koi apni khan confuse na kurina hunibole, concentrate dina hunibole request kuri ase. The first te shuru kura ase Maharashtra para. Maharashtra tu hoile highest affected state in India ase. Etu laga bemar bishi bia para lagina thakela state tu Maharashtra ase. Total cases registered hua tu 52,667 ase. Aro 35,186 active cases thaki ase. 15,786 recovered hoise. Aro 1695 manu mora la tu dikhise. Tamil Nadu te ase 17,082, 8233 active cases thaki ase. 8731 recovered hoise, aro 118 manu mora la tu dikhise. Gujarat te ase 14,460, 6936 active cases thaki ase, 6636 recovered hoise, aro 888 manu mora la tu dikhibo parise. Delhi te ase 14,053, 7006 active cases thaki ase, 6771 recovered hoise, aro 276 manu mora la tu dikhibo parise. Rajasthan te ase 7300, 3182 active cases thaki ase, 3951 recovered hoise, aro 167 manu mora la tu dikhibo parise. Madhya Pradesh te ase 6859, 2988 active cases thaki ase, 3571 recovered hoise, aro 300 manu mora la tu dikhibo parise. Uttar Pradesh te ase 6532, 2786 active cases thaki ase, 3581 recovered hoise, aro 165 manu mora la tu dikhibo parise. West Bengal te ase 3816, 2124 active cases thaki ase, 1414 recovered hoise, aro 278 manu mora la tu dikhibo parise. Andhra Pradesh te ase 3110, 1158 active cases thaki ase, 1896 recover hoise, aro 56 manu mora la tu dikhibo parise. Bihar te ase 2730, 1968 active cases thaki ase, 749 recovered hoise, aro 13 manu mora la tu dikhibo parise. Karnataka te ase 2182, 1433 active cases thaki ase, 705 recovered hoise, aro 44 manu mora la tu dikhibo parise. Punjab te ase 2060, 122 active cases thaki ase, 1898 recovered hoise, aro 40 manu mora la tu dikhibo parise. Telangana te ase 1920, 700 active cases thaki ase, 1164 recovered hoise, aro 56 manu mora la tu dikhibo parise. Jammu and Kashmir te ase 1668, 836 active cases thaki ase, 809 recovered hoise, aro 23 manu mora la tu dikhise. Odisha te ase 1438, 782 active cases thaki ase, 649 recover hoise, aro satjon mora laga tu dikhise. Haryana te ase 1184, 403 active cases thaki ase, 765 recover hoise, aro 16 manu mora laga tu dikhise. Kerala te ase 896, 359 active cases thaki ase, 532 recover hoise, aro panchjon manu mora laga tu dikhise. Assam te ase 526, 460 active cases thaki ase, 62 recovered hoise, aro charjon manu mora laga tu dikhise. Jharkhand te ase 377, 225 active cases thaki ase, 148 recovered hoise, aro charjon mora laga tu dikhise. Uttarakhand te ase 349, 288 active cases thaki ase, 58 recovered hoise, aro tinjon manu mora laga tu dikhise. Chhattisgarh te ase 291, 219 active cases thaki ase, 74 recovered hoise aro ekjon bi mora laga tu dikhia nai. Chandigarh te ase 238, 49 active cases thaki ase aro tinjon manu mora laga tu yate bi dikhise. Himachal Pradesh te ase 223, 151 active cases thaki ase, 67 recovered hoise aro panchjon mora laga tu dikhise. Tripura te ase 194, 29 active cases thaki ase, 165 recovered hoise aro ekjon bi mora laga tu dikhia nai. Goa te ase 67, 48 active cases thaki ase, 19 recovered hoise aro ekjon bi mora laga tu dikhia nai. Ladakh te ase 52, 9 active cases thaki ase, 43 recovered hoise aro ekjon bi mora laga tu yate bi dikhia nai. Puducherry te ase 41, 29 active cases thaki ase, 12 recovered hoise aro ekjon bi mora laga yate bi dikhia nai. Manipur te ase 39, 35 active cases thaki ase, 4 recovered hoise aro ekjon bi mora laga yate bi dikhia nai. Andaman and Nicobar Islands te ase 33, pura recovered hoise, moi apni khan ke everyday koa ase. Meghalaya te 14 ase, ekta active cases thaki ase, 12 recovered hoise aro ekjon manu mora laga tu dikhise. Nagaland te ase charta, charta active cases thaki ase, aro Dadra and Nagar Haveli te duita, Arunachal Pradesh te ekta, aro Sikkim te ekta ase. Moi aji laga report hisab te kuntu la state aro territories te ekta bi COVID-19 nai, etu koi di ase. Andaman and Nicobar Islands te 33 thakise, pura recovered hoi jaise. Mizoram te ekta thakise, recovered hoi jaise. Aro Lakshadweep etu Union Territories ase, yate hi aji tak ekta bi COVID-19 pa nai koa la tu apni khan ke etu bi janai di ase. To family members khan, I hope etu laga video tu apni khan karne bishi informative, bishi important aro helpful thakise koa la tu moi believe kuri ase. Jodi apni khan kiba doubts thakise koile comment section te likhibi. Moi next episode te definitely apni khan la doubts tu clear kuri dibole koshish kuribo. Apni khan la morom aro support enika di thakibi. Moi bi ekdum genuine aro ekdum important informative videos apni khan karne loi kena ahi thakibo koa la tu apni khan ke promise kuri ase. Family members khan, moi next episode te apni khan ke log kuribo. Till then, apni khan sob manu take care, stay strong, pray for the world, pray for Nagaland, Kuknalim, Nagaland.